Saluton al ĉio, jen Evildea, via dio. Hodiaŭ mi havas la plej amuzan rakonton iom ajn por vi. Do hieraŭ mi sidis antaŭ la komputilo kaj mi spektis dokumentan filmon, kiu temas pri iu tre malbonŝanca infano en Usono, kiun oni nomas la fantoma knabo. Do mi sidis tie kaj mi estis tre komforta kaj mi trinkas mian kolaon kaj mia edzino alvenis al mi kaj diris: "Oh, kion vi faras?" Kaj mi diris: "Nu, mi spektas filmon, ĉu vi volas spekti kun mi?" Kompreneble la edzino tuj sidiĝis kaj komencis spekti. Do en la filmo esence estis iu knabo en Usono, kiu iutage tre malbonŝance eble ekhavis malvarmumon aŭ infektiĝon. Oni vere ne scias, sed esence la membroj de la korpo, la membroj de la infano ne plu funkcias. La infano ekhavis grandajn kapdolorojn kaj kompreneble la gepatroj tre timis. Do ili kondukis la infanon al la malsanulejo kaj la kuracistoj komencis inspekti kaj esplori. Do kiam la infano estis tie, ĉio iris kaĉen. Esence la infano enkomatiĝis kaj la kuracistoj tre diligente esploris, sed poste eltrovis ke la cerbo de la infano ŝajnas nekonscia, eble eĉ estas iele mortinta, kaj la korpo ankoraŭ estas vivanta, sed la infano ne plu reagas al tuŝoj kaj tiel plu. Kaj la kuracistoj devas doni tiun tre malbonan novaĵon al la gepatroj. Ili diris, ke ŝajnas, ke la infano enkomatiĝis. Ni ne scias, ĉu ĝi vekiĝos iam aŭ ĉu ĝi simple ĉiame estos tiele. Kaj kompreneble la gepatroj diris: ne, tio estas tre malbona, ni devas eltrovi vojon antaŭen." Kaj la kuracistoj diris: "Nu, se la infano ne vekiĝus post semajno, ĝi verŝajne neniam vekiĝus." Kaj kompreneble semajnon pasis, kaj tiam monaton, kaj tiel plu. Kaj la kuracistoj diris: "Estas nenio kion ni povas fari, ni rekomendas, ke vi finu la vivon por la infano, ĉar ĝi estos en ĉi tiu stato por ĉiame." Kaj kompreneble la gepatroj diris: ne, kaj ili prenis la infanon kaj movis ĝin al la hejmo, kaj kompreneble metis ĝin sur la lito kun la ĝustaj aparatiloj kaj tiel plu, kaj komputiloj, maŝinoj. Sed tio esence estis la vivo de la familio dum almenaŭ 10 jaroj. Kaj kompreneble la gepatroj devas labori, ili ne povas simple sidi hejme kaj varti la infanon ĉiutage. Do ili devas movi la infanon al malsanulejo por tiaj homoj. Kaj kompreneble ili antaŭatendis, ke tiu malsanulejo bone traktus la infanon, purigus ĝin, ŝanĝus la vestaĵojn kaj movus ĝin por ke ĝi ne estu ĉiame en la sama pozicio kaj tio plu. Sed ŝajnis, ke la malsanulejo estis ege malbona loko, ĉar esence ili prenis la infanon, metis ĝin en seĝon, direktis la kapon al iu televidilo kaj simple startigis la televidilon kaj lasis ĝin tie. Sed des pli malbone, ili antaŭe registris iun televidserion pri iu dinosaŭro purpura, kiun infanoj spektas, kaj simple ripetigas tion ĉiutage por la infano, ĉar ili kredas, ke la infano estas nekonscia. Ne gravas, ĉu ĝi spektas aŭ ne, ĝi simple estas vivanta estaĵo sen la kapableco por pensi. Do ili simple lasis ĝin tie, kaj la infano ĉiutage simple sidas en la seĝo kaj spektas la televidilon kaj ne moviĝas. Sed ĉiuj aliaj ne scias ĉi tion. Unue, post la infektiĝo aŭ la enkomatiĝo, la infano ja estis nekonscia, sed preskaŭ monaton aŭ jaron poste la infano vekiĝis en sia menso, ne en la korpo. Do ĝi povas vidi ĉion, aŭdi ĉion, senti ĉion, sed ĝi ne povas moviĝi aŭ esprimi tion iele. Do oni simple kredis, ke ĝi ankoraŭ estas nekonscia. Do imagu tion: ĉiutage dum jaroj vi simple sidas antaŭ la sama televidilo kaj spektas la saman stultan infanan televidserion pri purpura dinosaŭro. Vi verŝajne freneziĝus en via menso, kaj tio preskaŭ okazis. Sed post multaj jaroj iu nova flegistino komencis labori tie kaj volis fari tiajn aferojn, siajn proprajn devojn, kaj iele rimarkis, ke la infano estas konscia. Mi ne scias kiele, sed la flegistino ja komencis kredi tion kaj devigis la kuracistoj por reskani la cerbon, kaj oni eltrovis, ke ja, ĝi estas konscia. Do post tio la infano komencis
iom post iom vekiĝi, unue piedfingro al fingro kaj tio plu, kaj multajn jarojn poste la infano tute vekiĝis post tre longa enkomatiĝo. Kaj kiam mi spektis la dokumentfilmon, mi pensis, ho ve, terura situacio, kaj mia edzino turniĝis al mi kaj diris: "Se mi enkomatiĝus, ĉu vi lasus min antaŭ la televidilo samkiel tiu tre kompatinda infano?" Kaj mi diris: lasu al mi pensi. Jes, mi farus." Kaj mia edzino diris: "Kial? Ĉu vere?" Kaj mi diris: "Jes, jes, mi lasus vin antaŭ la televidilo. Mi direktus vian kapon rekte al ĝi, mi startigus ĝin, kaj tiam mi iros al mia YouTube kanalo kaj mi komencus la unuan filmon en mian longa serio de filmoj esperantaj por vi. Kaj iom post iom, edzino, vi lernos Esperanton." Vi povas imagi, ke mia edzino tuj komencus bategi min, sed mi pensas: "Jes, jes, tion mi farus." Kaj post la elkomatiĝo, se vi ankoraŭ ne bone ellernis Esperanton, bone, mi rezignus, mi ne plu provus. Sed tio tre amuzis min, kaj ne tiom multe amuzis mian edzinon. Sed esence tio estas mia rakonto. Se vi ŝatis ĝin, vi scias kion vi devas fari: ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, kaj iru al mia Patreon-paĝo kaj donacu al mi monon. Bonvolu. Kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo, kaj se vi ne estos tie, mi enkomatigos vin kaj metos vin antaŭ la televidilo kaj... mi ne scias, devigus vin spekti mian YouTuban kanalon, se vi jam faras tion, do kion mi povas devigi?